بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Mga panangasin kami na Islam, yari na isang kami waktu ini amin lang ta alhamdulillah nakapaat kita ni waktu supaya kaganapan inbi ang mga pengajian amin kaya ini binamo mga hati ko pilang kapito na 5 bayad to murang-murahan in mga inikatan na ito Allah subhanahu wa ta'ala ini dirihin kato sin waktu kaya rin niya nakato sa inyong ito kataan ang waktu yung mga katampanan si mga perkala duwaing bukod dahil sabi ito mga perkala amin lupas sumakawa inya ito katantan di marakan dahil siya tungod perkala pag-aka makatan insyaallah subhanahu wa ta'ala ang dado yung mga tungbas niya pagkadayawan katan naman jari inkiawin na mo nung tapangadyan amin tungod pa kapatut singwa magtiyaon amoy impiagsawhan dyan sila roa nasa kalim in ito katan so hagriyaon lang ta in amoy bisarahon na mo di ha amin programa sing kita niyo di na to lupahon amo na yung programa paay na tadhabon harap niyo na pakain inyad tulong ta sugay na to dungdungan marayaw in tungod pa mga parkala ini bang harap ka kita niyo pakain tungod ha amin aturan sin ini aturan iwan pangadatan sindo magtiyaon amoyin kanya pa kaniyarihan na insyaallah ta'ala inyad to ini muna hitok balkon apa ini pindo ako dan saya kaldin sarta tagnaan niya nakato dahil na panagmaan sinamuin pangadyan sig kita niyo palit pagdal siya dito maskura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah mga pananguan sing kami na araw masin Allah subhanahu wa ta'ala biya sin sambat na isab kami iba sing urko kalasahan ang imalok kanyo waktu niya ini insyaallah subhanahu wa ta'ala bang pada mga manumpati sin par janjian atau akan sin pengajian ang inang tagyatandaan sin kami sinamon ng waktu nila bay biya insyaallah subhanahu wa ta'ala dari isab ang waktu kaya muskam mo masing urko kalasahan insyaallah subhanahu wa ta'ala nang tanong kami paamuin pengajian ang minasabot sin burukain hati na panaharan sinamuin kapatid sin asawa mon pabanahan tuan ang mga panagdan insyaallah subhanahu wa ta'ala bisalawan sin kita nang tarik pa kami makatag na mawala mo itong bain sanang kasila sa pagkanyukatan ang mga kamugayawan lang tajimajakata mo sa tananayin kong sin programa sin kami diha lang ta TV ni Daud Islam insyaallah subhanahu wa ta'ala nang mayan sin Tuhan na alamin pagbarakatuh inamon lang ta waktu sing kita niyo habiyaw ini amoy lang ta makapag sausaw kami masiguro kalasahan sinamon lang ta mulusin kami amoy lang ta rayon insyaallah subhanahu wa ta'ala waktu ini so dyan niya mga panangon na alam Islam in kami insyaallah subhanahu wa ta'ala lang tatandaan na mo amoy meron na kami pamawdo amoy lang ta hukukod zawja alam zawja sila tuhan at inakapatid sin lang ta kapatid sinamoy asawa tungod mo pa amoy banasin siya katuan amoy at inshallah subhanahu wa ta'ala mga panahon Islam in lang tabi sa ramsing kami habiyawon muna tungtong na ito mga panahon na kami Islam in lang ta kawajiban amoy bana in suway niya lang ta pamahinduan in mga parkala amoy wajib ka na sinallahu subhanahu wa ta'ala tungod mo pa amoy asawa niya karena na tiap-tiap lang ta harwa magtiyaw ini na on simu kapatid dengan katauhan katao iyan ba na tara kapatid doon na lang ta asawan niya insuway ito na isang sinasawan niya inang kapatid niya
Demikian in lauta asawa, artinya onday sab kapatut niya, mahabanan niya, amuin kewajiban ibadah niya, lauta hitulay niya mungkan niya. Amo yan ito mga panahon haram Islam. So panandaan niya, amo na in lauta kapatut sila muna sawa, maun kabanan niya. Amo yan ito na, muna mga panahon haram Islam, nasabot bihay nila muna na ikaisa, law na an yung asyaraha bil ma'ruf, likawhi tabaraka wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minasyaitan rajim, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ini lautan mga panahon Islam at tidak kewajiban suway hitulay sin bana maun pa asawanya bilang hak sin asawa ni mungkannya in pagtaon husnul muasyarah. Artinya amuin parayan in pagsabot antara sin sila katuanan. Artinya parayon niya in pagdanya lauta pagupiksa haulunya amuin lauta kaasawahan nila. Amo yan to. Sabi nila ang sinallahu subhanahu wa ta'ala, amuin lauta pagsamod nagkaamo habikitan kami ang sinallahu subhanahu wa ta'ala haaturan lauta piasambay si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna-muna in pamasintuhan na bulalamin wa ashiruhunna bil ma'ruf. Artinya dahil di magsamod in mga kaasawahan niyo haamin lauta hinang perkala amuin kami ang sinallahu subhanahu wa ta'ala sa tahlang syara. Amo yan ito yung kabayan sa Tuhan na bulalamin. At niya pareho tayong pagpupiksa yung pagdata anak asawata haamuin lang ta aturan di kita magkaliurin haamuin biyan tangka ako sinsara sinallahu subhanahu wa ta'ala biyan na sin mga lauta pagkala biyan mga pagmuwin payot imuha ila taima bagutan siya lauta biyan mga kumaon at niya usog na suway diya pagkawin na sa wanya amo yan ito yung mga kabayaan sara biyan na sinsara sinallahu subhanahu wa ta'ala. Labod din ang mga pagsamod mo at tawagan pagmarayo mo paasawa mo bilang kapatut niya sway tunay mo kanina nakasabot diha ini at niya tungod pagkaon at niya sway mo pagkaon ikaw in lauta kewajiban magpakaon hanay kasawa mo din naman asawa sa mga anak mo amo yan ito mga panahon haram na Islam hindi akan kato lang diha ini at napapila ka kumaon yakaw ba na at niya kewajiban itu isuwa na isang pagkaon mo in asawa mo. Demikian yan to. Wa'atsuha idat kasa. Demikian tanuman niya. Atin niya sa kawas niya atin na mamita mo para kanya isang. Ayaw niya kalupahan. Inasawa na siya sabihan. Sila mo in tamungon lang tamuin. Demikian na kaamu haaturan kawayan sila Allah subhanahu wa ta'ala panamong sin babae. Amo yan to. Atin niya bukong niya tubig mga lauta kasaran mo, inanak asawa mo, laminawa, lauta asawa mo, haamuin lauta siya-siyahon mo, ikaw na hadjay na mong lauta, magpaama mo, yung siya niya mga lauta niya, mga nilipay mo sing karayawan. Katwan, amo yan ito mga panawad haram na Islam, inda akan kato di hayni, sila Allah subhanahu wa ta'ala, mikyan tarbiyahon mo siya, hinduan mo siya, panturon mo siya, pabila, lauta ini ikaw yung mga kita mo, o pagkala doon, lang tanahin ang sinasawa mong hari na kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala aw sa mga lang tawakbo inasawa tanya mga lang nakahinang na sin kasaan ang hindi kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala utang tanya mga lang nakatinda na sa bayan latuan at tawagan kinami na ipagandatan niya tungkol mong pamanan niya natin niya inda na mga hinang mong simbanan niya ayaw magtuwid ang mga lang tapaw niya muna pagbutas at pagbulang yan latuan na inagunin ang kasabayan sinsara sa may tanaon taritiban sin Allah subhanahu wa ta'ala lang tatuman dihal ka ako tungod sin mga amon pagkala ini at inasway mo panduan mo inamon asawa mo sin pagkala mo inlang ta pahinang marayaw ka ngayon sin Allah subhanahu wa ta'ala apabila siya nakahinang maasiyat nakalanggasan na sin Tuhan na bulalamin na muna at niya insway mo siya hinduan tarbiyahon mo siya paparkala ka rin sin Tuhan na bulalamin. Amo yan pindakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna rin ini na ating niya unahan mo. Wasiyatan mo inasawa mo. Katuan na mo hindi nga ulo. Dahil pagtagon husnul muasyarah. Ating niya wasiyatan mo inasawa mo dahil nga amoy hinanlangga sa ratang hinanlayaon. Haamoy kabtangan na malambot. Hay siya sa bangunlang tabi ang mga amoy kaslahan. Natin nabaitaan mo na rami ikaw na nakahinang kasing kasaan. Narapon in Allah subhanahu wa ta'ala na rin mabaya sa pagkalahihinan mo yan. Masabi ito na bilang ba na mo kawajiban ako at niya magpatuntong kayo mo. Di mahinam yan. So, mo tinggalan at tawakan at niya pagtawa
ako ng pagkala, di kabayan, sila Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab na in asawatan na kaya sa kita, orang tu magkasalay sa gayan to. Na kewajiban sin tiap-tiap bana insuay niya tarbiyah mo ni mo niya inasawan niya. Na bang sa mga ulama atin niya insiya biya mga nauta. Iminsak na kumakainaw kinayan to ha. Atin naman siya imundong na rin ng masyat inyan tulong ta na wero na magbalik na kain na tagnay na mong pagkasi pagbasa niyo iwan sin pagsamon niyo ay nang marayaw. Amo yan to invite agapon sinara maistam. Nagang sopa masya biya mga masimasirahin ng niya masyat in kabayaan doon sa Allah subhanahu wa ta'ala atin niya in next step hinangon mo tungkol kanya na butasan siya mo kukulangan dati katuan atin niya may ikaw asal-asal in ikaw mo hangga kukulangan namutas ka kukulangan din kanya ay roon na ka lumaog ka pabawa singkan tila tawakan gumawa ng hamilig ka to ano ka din din sabab na mo hindi mo siya hapag pulang yan to atin nga, intay mo ito bilang mga pagpaisap ka niya supaya kaingatan niya sinindihan niya na di kabayaan mo at amakan di kabayaan sinsara hanggang na inikaw mo tas kukulangan din ka niya nabawalaw natin niya insiya biya mga iminsap na atin niya biya mga kaya ano naman niya na sininikaw biya kyangian na atay ka niya na arakala magtawat siya na atin niya balik ko naman kaingatan na yan to na sumarawa, bangso pa malaw na masi-masinamayan, inhinang niya lang tabukong marayaw, diyan sin sara, inamun lang tabat mga atin niya, sabot ikatuan natin niya, luwak. Luwak niya ay mga panahon na may Islam, ayaw tabi mga misinterpret, inamun ayat sinamang subhanahu wa ta'ala. Sa marakala, inamun pagluwak diha, iniga sinamang kamataon ang hayaw, inamun butong sin suntong inasawa nila. At pag binasa ka binasa mo sampay lang tabi ang mga aluman imbay mo mablakay inasawa nila karena sinamang paminsan-minsan binasa mo takdoan yan inyan tukatan di kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala indulak di hindi ang sin mga ulama hajaman sin kasahabatan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam infamusaro nila siwak ang siwak at kung nila sa pama mo yung mga inutang nila nasihatan nila yung kasawa nila pagbuhos biya mga huli dumungog na amin biya mga tapon nila niya no subasa ng ganis atin niya supaya hadyabi amon tayo mo iwa ko dapuin mo lang sin dapo amon lang tabi mga amon bukong ka na kung binasa sa supaya na pero mo sinamon niya kung kung nabibisa ka atin na mo na ito may hugay mo sampak lasa na ipapusok sin kasahabatan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam amon siwak yung dapat siwak amon why sakit sin siwak yaon dapo-dapo ng jadyayan why kaya may sampag mo nila binasahon nila takduan nila dahil sila magkailang sin law takabyasan di hawlakta parang sa ta ini magduwala na asawa na Allah uhi pagkarog mga tas tandawang kato di kayo na subhanallah ini ang tuloy kamayaan sinaramaysan tumunan ito na nasabot lumak di na ini ang yan ito mga panawan naramaysan natin niya siwak-siwak dyan rin pag-usamin sa kasahabatan at wala kong nakuon dyan sinamunda po sa matikatuan na po kasilasa kasupaya hadyan ang mga lang maigi na muna yung makasiyat niya so ang yan ito yung hikato na ikaw pa mga panawan naramaysan natin niya yung mga sarat kaya may tasin Allah subhanahu wa ta'ala bakit tumagtaat natin yun na why na ito katuan na puwas na yan ito amo yan din kaya may tagato sinara ng Islam kabalikan mo ipag-longtang naman pag lumakad doon kung lumakang mundang kami mga atin niya mablakay na sawa di ito kabayaan sinara ng Islam ini naman tayo bihan ito mga palawan na ng Islam kami ito katuan na yung mga lang tayo na sabot sinara ng Islam dahil ini dahil ating pagmasin Allah subhanahu wa ta'ala at ilan magpatarang sinamuyab dalam sa butay niya para sintuhan na bulalamin walati takapuna nusujahunna fa'iluhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna fa'inata'nakum fala tabgu alayhinna sabila invite na Allah subhanahu wa ta'ala at inaamuin na nga sila karabaihan kasamansin kamu ang biyak mga kita niyo nakahilang na sila sin pagkala di kabayaan sintuhan na bulalamin at inamasya din na hinan nila ihinamon niyo lang sin Allah ta'ala na muna kailuhon na natin yung wasihatan niyo advisean niyo pangimation sin pagkala na hinan nila inyan di kabayaan sin Allah ta'ala amo yan to na bangso pamari pa na isang po unahan na wahjuruhon na at inaan mo na yung mga mutas kamukukulangan din kanila amo yan to
Nakamit yan. Atin niya, bangso pamari pa, na amo na nasabot lang na atin niya, wag ribuhon. Atin niya, hikapalubak sila. Sa sinulubak, amoy nasabot na kain na, bukod naman ng taba mga masakitan. Naabang sila magtaat na, atin naman balik na, magtawat pa Allah Ta'ala, sa atin na himinang sila magbarkala, di kawayan sintuhan na bulalamin, atin na, nagbalik na kain na tagna, na yun naman kami sabi ang mga magmuhot. Amuin lang ta sinamuin pagkala hati na mga hikamong si kanila Tuhan sa mga inyat tukataan na rin nakabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin lang ta mas masinamayan hijiron mo at tawa ko na mahal mo inasawan mo sinamon lang ta iniinsap na rin hinang niyam di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala so amuyan tumagpulang maglabi mga kalangan na kami isdan padan na anding mga lang ta kapatid sinamuin asawa tungod mong pabanan niya insubay na tunay ini kana kawajiban in tiap-tiap bana sing kaasawahan insubay nila hitunay in hak kapatid sin banan nila sinasawa nila mon kanila insyaallah subhanahu wa ta'ala amay ito batuan in panan na mga nasambol na manjari niya namin pagkala hikarwalong ta nasabot din doon hay ni din mga kapatid sinasawa din habana amin kaunahan lang ta simbana tindukanan dahil nga amanat sinunod subhanahu wa ta'ala doon hababai yung halawman niya amin kiyawa niya rin halawman si maas sin babae na inya to katantan beta sin rasul amanat dito sin Allah ta'ala na rin nga mga amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala subay ito na isinusub daw niya ay yu'allimha ad-daruri min umuri diniha in kanat la ta'lam bangsa upama di kaingatan si babae ato ang hibutang ta kulang na to din panghati si babae itong simparkala pag-arama kawajiban hausog subay niya to hinduan bang siya makahati kaingatan niya rin sabihanin itong paparkala pag-arama na inya to wajib to din to pahati niya inasawa niya at tawa hinduan niya inasawa niya hamiyatin ini butang niya at awalong meron siya biya mga kulang na sa batungod simparkala pagingat simpag-agama na amin nihilan niya kapatid yung babae ang tajan laha ang tahdura majalis al-ilm ini manjali niya ito binilan izin yung babae gumawa dahil halang simbay amin magtupa amin lugal aun doon paghinduan tungod paparkala simpag-agama biya mga madrasayaon at inadingan niya inasawa niya waktu amin magmaingat magtupa amin lugal aun doon haun panghindu sa pag-agama sa waglang niya amin kaunahan niya tungod paparkala pag-agama niya tungod pa amin paglano sinyawalihan niya doon ha amin ini pagkala wiyajib kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala doon ha amin asawa niya wala lang niya nakairutang ta nakatiyo dahil haamin hajat niya si pagkaon niya yung si pagkaon niya wala ito nakatiyo o sa kira-kira biya kita simbaitaan doon maparkala ini intungod paparkala sin nyawalihan sin babae iwan sin amin tungod papag-ipat sin usog doon haamin kakunan sin jasad niya wala nagbigda wala nagbigda hati niya bang mo ipaton in babae haamin ipaton in ini ginhawaran niya subay rin sa ipaton inyawalihan niya di man jay papag din ilibig daon hati niya indua ini subay ito kawajiban ito hausog amin subay ni ikatunay tungod pa amin pagkana nasabot yaon sa baglaw niya inyan karwarwa hati niya pag-ipat sinamin babae tungod pagkakukunahan niya pa jasad niya biya na sinasabot hapanagnan ito yung pagtamong niya pagkaon niya pag-iom niya yung katantan yun kawajiban ha ini usog magpaon biha na tungod sin asawa niya na wala day sab nagdini timpalaw taiwan sinamin pag-ipat sinamin nyawalihan sin babae yung pagyanong pag-ipat sa nyawalihan sin babae tungod papagkala pag-agama sa wagmita in katarungan beta tato sin Allah subhanahu wa ta'ala alam sin Quran ya ayuhalladina amanu hu anfusakum wa ahlikum nara at ilaw niya ahli niyo ya kami mga nagpaparatsaya in mga ahli niyo dahin haamuin ini narka jahannam bihan nalang niya doon hinimitaan inasawa namun siya rin ahli sinusog inamuin tugod pa aming babae
naman gari pagkayat to hinangan mo halian mo ring haamuin hinangan mo tampan ring ha ini apinarka jahannam na kaunahan niya in among pag-iman iwan sin amal salih amo na ini mahinang tampan mahinang niya tamin aming subay siya mag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala iwan tumunay sinumpiang datan sin Tuhan Rabbul Alamin nalaw niya in amal salih labud dalahu minal ilmi wal ma'rifah in pagyanun amal salih subay kaingatan sin tao amuin tumunay kaniya in pagyanun aturan sin amuin pagtunay kaniya biasin magsambahayang yaon bang intaw rin makaingat magsambahayang subay siya magmaingat ang panihikatunay sa bang timindog mo dyan siya ron haon tumumbayon nari na tayo maunlaw tawang niyari na mahinang in kay biya sin pagyanun sa bayan atawa pagpuasa atawa ulo na rin ang mga wiyajib hatiap-tiap muslim usog iwan si babae tuway aon ini ilmu wal ma'rifah aon pangingat iwan sin pag-ingat tuod madtumad to sin kataan ihinangon hatta yumakkina adauhu wal qiyamu bihi alal wajhil matlub syar'an hasupaya law niya in babae ini hati niya mapatarang niya in pagtunay niya sin amuin ibang tinduganan niya roon haparkala ini sukat kaniya sin sara amod to amin sukat kaniya sin sara hikatunay niya sa magmita kiingatan niya bangbiya dinin aturan nagtumagtunya namod tuwing hambuk din ng mga kiyawajiban na usog tungod pa amuin asawa niya sarta biya baita yaon sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam kata katutaniyo ala wastausu bin nisa'i khaira ini subay na tulong niya hati niya wasiyatan ina kaasawahan na to hati niya po kung namin ni nuusundihan so mga pahati kaniya sinyaon kawajiban kaniya sinallahu ta'ala pawaran niya amin subay ni hikatunayin niya unsarab ini ni usubiwan simbabay kaniya mag-amal yan bukod niya lang tasukat na insiyaba na biya na sinilikuan niya biya talong niya arujalo kawa mo na alam niya sa ilusog na dyan mag-ibadat maraming babae hindi so rin sabing babae mag-ibadat pati niya harap paparang niya ikatunay niya yung parsukuan niya hasupaya isab ando kayo bang niya kaingatan na bangaon na rin yung mga kaanakan niya may kaingat na siya minuto isa na yung banan niya yan to na limon sul maglawag sin kabuyanan yung siya kere din haray ikatunay niya isabing parkala kawajiban niya pa mga kaanakan niya isab niya maglatong-latong niya namin parkala so in man yan katanta aming beta kato na sumayad to lang ta ini pinusahon tayo mga yato katantan usog babae maas bata uno-uno kaya wajib sinallahu ta'ala subay na to at pintunay uno-uno inamin parkala piyatarang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato niyo inyan daakang sinallahu ta'ala ipapahinang Rasul sallallahu alaihi wasallam iban sinumat niya katantan ang martuin namin hambuk din mga kawajiban tungod pa amin ini usog pa amin asawa niya hasupaya in dua parkala na sabot kauunhan sin jasa bilang kauunhan sin ngawalihan magsiru bihan amin biyan na sin kamaumuhan pagsabuton sa mga kaulamaan in ikaw ang magpatambok simbaran mo so mo rin sa patambok ko ninyo so siya rin magtimpa so ay magsiru bihan na sa abin yun susukuton kita sinallahu ta'ala at mga akirat sukuton na kita hatungod simpagdini tunay ta sinamanat pagkaon pag-inom sukuton na kita sinallahu ta'ala hatungod simpagkala amoy din pag ini hayupot ha nyawalihan sin kita wihan amad to mga katawtay mahuran hanggang Islam sumunod so and sumunod mga palawan hanggang Islam din hamang kawajiban lang kasi namuin kita usog suway tahipunay law ta kapatid sin babae dili na sabot ha ilaw na an yajimaha bi ta'alim al-Islam wa adabihi atin niya suway niya law ta tuyuan inamuin law ta asawa niya isa kaula-ula atin na mga pamabukan niya atin na daakon niya pamabukan niya namin panghindo sin agama Islam patutuban patutuban kanila inamun law ta panghindo sin agama Islam saan kasi namun law ta pangadatan panghindo sin agama amo yan ito mga palawang agama Islam atin niya ayot na pasaran na sa wata amo in law ta sinusulang na kawayan sin Allah subhanahu wa ta'ala inamun law ta rin sa siya amon himatiun ta siya na atin niya patutuon inamun din nga mga parkala di wajib sin Allah ta'ala kanya
Demikian ipa-adapt ka niya pangandatan amo lang dadakan sintuhan na mula namin dakan lang ta amo Panginoon sinarama sila Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan to an ya'khudaha bidalika akhadan fayamnauha an tasfara o tabarraja. Amo yan to. Demikian natin niya suway niya lang ta paagaman niya inamon asawan niya apabila lang tabi mga unsaon lang ta humuha na hadjakatwan dahil pamaybay niya lang tabi mga tabaro dyan katwan lang tabi niya nagbumukis ngayon minsan lang ta nagpapakaisin pa namong kawayasin Allah Ta'ala tungod namong prescribe pa namong si babae lang ta nagpawasin na aurat minsan ng hijab maraw yan ito kanan kawajiban niya ito sinamong kita usog suway talang nila sa wata hawyan ito rambos so bita na kita intal mo niya maghadarat sila Allah subhanahu wa ta'ala bang sa pamay inamon mga sila naong taga-asawahan natin niya among pasaran tanahadya gumawa ng habay kakitaan sa mga taamon ng kausukan amon bukod niya kasumanggat wala laong tain niya ito katangyaran sila Allah subhanahu wa ta'ala so kawajiban simba na yan ito among magpupiksa sa yan ito iniwang sa pamay kaasawahan nung tabi mga unsang gatuan laong tabi mga sabat mukain na amuin at inakulang ibang natin itong magpag-arama. Sabi sa mga lang pag-aasawahan namin ng taga mga nakapahamar sa pag-arama na ang pagka-invaitaan na minsan invaitaan kaya nga kanila mong kawajiban ba? Kawajiban niya patuhan na rambuda namin. Amo yan to. Dahil kaya natin yan kasi mga lang tamin pag sumadya atau akan paglamod paglamod imasing kausukan na mund lang tapos niya kasumang. Inato na mikyan di ato magkajari lang paglulan tayo na sa wata. Anuin papag-unuhon, papag-undang panunun ato papag-agaron iman si mga kausukan anuin lang tari mapatut lang ta-agaran niya bukod niya tayo manghura to bukod niya lang ta mga maasa mong kasumbang niya amo yan ito mga panahon ng mga Islam hindi ka mga lang takawajiban sing kita kaya sa budiha ini si mga ulama labi luga lang ta amuin lang na sila mga nakapahang sinarama na may tagato palihadan sila mong kawajiban sin lang ta kita usog amo isuhay tuloy tamon pa amuin kaasawahan amo yan ito mga panahon ng mga Islam sampay din ka lang niya kita katuan kama alaihi an yuwaffira laha hasanatin kafiyah wa riayah demikian artinya siya na suway niya lang tabi ang mga inasawan niya artinya suway ito hinitulay niya inamon lang ta niya in protection ang yung subay niya katsakahan marayaw inamon lang ta simpan tsaka puna amin bukod na kasasaran na muna sawa niya ha mga pagkala lang tamong kamunahan suway niya lang tabi ang mga opisaon inamon lang ta paliharan sinamon pagkatao sinasawa niya so yan to lang tabi ang mga tsakahan niya panayang sadahaan itong sadabi fi khuluqin aw dinin di niya doon inasawa niya amin lang tabi ang mga sampay kumangi yung pangadatan imasin pag-arama ano yan to di naman jari at niya pasaran yan to amon kita niya na lang tabang yung pagkala yaon lang ta natin niya di niya manang inasawa niya kumangiin pag-arama namikyan kumangiin lang ta pangadatan nang sabi yan to suway na yan to lang tabi mga di doon inasawa niya pagkala niya yan to aw santay walang latuan na mga mangguli na hadya sa magsilasa iban ulong basa na magparagag hamo na sawa na sampay sinlang tapagkala mo hinihingan na masya sila sa wala na magkaiba hindi ito kataan mga panahamis na ang kaiwan ito kakula-kula sa wabay ta na alakala hapaalong ta muna-muna kuwas dahil hamon lang ta agab sin Allah Ta'ala hausong ang magpasada sa kanya namikandi pa doon niya hindi mga pamikadikan ko sinun simpan tayo mamon lang may kuwan niya labi luwa daw daw nang minasawa din minsan kaunuhan minsan maraak at malang inasawa pagkala daya unamon di na yung kawayan sinsara inihinang sinasawa yaon dahil yan datan mga panuhamis na ang pagkaduwa silat di hadon niya sabi ang mga sampay ikaw malakay na lang tako mangi in pagkatao mo ya ikaw ipon sila Allah subhanahu wa ta'ala sa may tanah na sinagi mga panuhamis lang in kita usong nasabot sila Allah subhanahu wa ta'ala arjalo kawa muna alam niya sa natin niya in kausuman sila Allah subhanahu wa ta'ala dahil sila lang ta binang mamindog hati niya protector amoy in magpupiksa sa magdarungan sin pagkaradyaan
sinamoy kaasawahan nila, tungod pa hinang marayaw, subay sila inamon magdarungan. Sarta, sila in protector sin kaasawahan nila, aratala, bangaw pagkala, wala na hinang hati niya tungod pa amon sa rason Allah subhanahu wa ta'ala, na sila yung hinamon lang tamang nilin, iba namon tirahan nila, pamatukog nila na asawa nila matupang pagkala, karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga kalawan sa ramay namin, tawayan ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala, tungtungod na po, kita niyo hati niya kausuhan, kawanahan, kita niyo in tanggung jawab hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qawluhu alaihi salatu wassalam, wa rijalu ra'in fi ahli wa huwa mas'ulun an ra'yatihi. Demikian dia ini kami tas Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kausuhan daw na atawa kali musuh. Nabi asin sa pakula-ulaon dia mga iipat niya bagaimana? Dia siya mag-iipat. Hatinya on rakyat niya. Dia namun dia nang maksud sila mun hadis ini. Hatinya dia siya sinamun nang taon iipat niya yung ubiksan niya. Arapun nang Nabi sallallahu alaihi wasallam siya in tanggung jawab asuhon sa Allah subhanahu wa ta'ala paamuin nang ta amuin amon panihalan atau kan perkala pia wajib ka sa Allah ta'ala tungod pang upiksa mon paamon lang ta asawa niya atau paamon iipat niya. Kan ano yan to mga pranarami sa tinari kita makaligtas hadal sa Allah subhanahu wa ta'ala kita yung tanggung jawab bantay ito na hinangdaka intiangan dulga to bilang amanat sa Allah subhanahu wa ta'ala amuin lang ta asawa ta hati niya kita in magdarungan kanila tuwag pamuin magtaat na Tuhan na mulalamin amuyan to in din mga nasabot insyaAllah subhanahu wa ta'ala lamod din mga kawajiban ta amuin suwahi ito na ipag-aasawa insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Manjariin sumunod ta kaupat din ang mga aturan atau pangadatan amin kapatut simbawa ito habanan niya sabot doon na ini ay ya'dila bainaha wa baina darratiha in kanat laha darratun law niya amin subay aununin kaadilan haantara sin asawa niya oniban sin ini kaluan niya bangaon sa upamalaw niya kaluan niya bihad to hati niya subay yan to silo habi asin nasabot ta tulong patutuyad to subay radhi katunay sinusog doon harwa amuin asawa bang sa upamalaw niya to magkalua bihan ang maaunin kaadilan haantara nila dahil hapagkaon, hapag-inom, pagtamong iban sin lokal, iban sin amin long ta tutukan nila lokal pagkukulangan nila rin. So ay magsinulis kapatan di manjari wa an la yahipa fi shay'in min dalik di manjari papagtingkahon inamoy in kakukunahan sin dua asawa doon ay magsiru so ay siya rin magtingkah niyan aw yajura wa yudlama izharrama Allah subhanahu wa ta'ala dalik in yaon katantan di manjari long ta amuin ini maharam hambo halal din hambo at ini marayawin hambo pinambuk bukon inya to katantan long ta hambo keto rin ha mga pagkalap yang langan sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil haparban niya fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum na hati niya ini dengan mga ini parmansin Allah Ta'ala biutok na hadya pasal diha ang maksud ini buat malainkan yung pag-asawa biya takato na magbayar yung suksin kabayan ni pag-asawa hawang mandi siya lumagaling haupat inyad to manjariyad tulong niya ini bang mag-asawa lang ta limbangon makaminsan in dua atawa ilitu atawa upat makaminsan tu makaminsan upat sumagawa hakahin po sa namin ayat pa in khiftum alla ta'dilu fawahida bang inyan bakal na di kamu makapaadil di kamu makapasibo ang mga kaasawahan niyo na labi marayaw inambuk na sadyan ayaw na magpataod bihan na ang painbunal niya itong kabarkala pagyanong kaadilan ninyo ayaw lang ta amin mapaadil indua aw waktu minsan inambuk di na makapaadil mataod din mga kausukan hambuk din na sa wasa di makapaadil bihan gaman nabaniskat na yung pakaradyaan hindi na kita magsabot kung yung pagyanong nabaniskat bihan amoy ini ano ba ini inasawa amo ng kawamat ang alarijal nabaniskat bukod na siya arijal o kawamo na lanisa saan nisa o kawamat alarijal na nabaniskat na yan baka inin magdarungan si pakaradyaan
Na yung mga yato katantan, nangyari yung babae, launta, tumawang, bangsaw pa maaon din ng mga kausugan, biya mga kurang yung biya mga khibra niya, atau experience ng simbasan gabi sa tungod pagkala magdasin pagulaw na, ang paon khibra sin babae sa magtumihan, nangyari na hiway tawa na din. Kaya sumakawa doon haon, subay ralong ta inamuin, usog, inamin lumahil, gumawa ini long tasiyay nagdaruman yung pagkaradyaan. Dito sabi ito man dyan pagbukod sin babae wihan long niya amo sa mga bukod na maghilo kaneri sa kan maghini. Na yun ito sa man dyan sa wag mo na muna inyan rahasya si magtiyaon bang mo iyay bihanin ba na mo biya mo ra iyay bimbaran mo. Dami kaya may sabi nusog bang ibiyay sinusogin asawa niya iyay niya rin baran niya bihan ito. Sabab na meron tayan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagtiyaon in uni piyapanjari sin Allah ta'ala in usog day hagin hawahambok na pao naman yun na po na to Adam sarta piyaon niya rihan inasawa na yun hagin hawa sinusog at hiniling hambok na so kung ko yun yan inasawa mo tulang na kayo mo na mo iya yung binasawa mo yan yung baran mo ito na wala nito makakuha din ito ato so hangkan na ito ini anaron kita sin sara atau aturan dengan mga pangadatan sin Islam mabiya tingkahanan supaya ando kayo yung kamaruan sin ini usugiwan babae doon pagulaw na nila ini ito ma-preserve lang sinanggali sa tinya ini ito maunumi hika bangbiya ibarat ini alta hika deposit niya marayaw hika tao marayaw halaw nuluun na namin di ito ka ini maukab sin siyo umuukab dihan. At ini hambok din ang mga rasya at simpagyaon dihan. At ini misan siya tulong ta ini bawa ini nakapagawa si pikilan naman si rahirihil ni habanan ni dihan to. Sabab maangkat sila sibo-sibo pataas. Amad to. Naman siya pa mababain nakatayin babaw na biya lupain lusog mahinang biya lang niya uno tayong pagtawag yan. Under Bisaya. Nakita ko yan. Ini amin dumulog sa asawa. Nabiya to. Mga para saan ito? Nah, demikian in Rasul sallallahu alaihi wasallam amo na yung puunan singkatan hinang sisinguran singkitan yung batan na wasiyat kato tanim bihan atin niya yung wasiyat mo kung sinjaway siya ating usugyaw sa katan na sambil babae nalamod na rin na yung pagwasiyat bihan intungod paparkala sin pag-asawa iban sin pagbana marana rin hini hatungod sin pag-ianon family bihan bita sin Rasul khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli ini sarew-rew rin kanyo amo na in maghinan siya sin karayawan sin ahli niya unong karayawan siukat sin sana subay ito ini lumahil doon piyag marayaw sin dua sila roon ha ini pagulaw na nila sa umita bita sin Rasul ana khairukum li ahli ako yung labi marayaw rin kanyo katungod si buwan ini ipat ahli ko lang hati ni marayaw pag-ipat ko nasinuran na ito yung Rasul sallallahu alaihi wasallam katungod si ini pag-ipat ahli supaya maangkat in kamaruan sin family pataas iwan sin kahormatan sin family marakarwaro pataas insyaallah subhanahu wa ta'ala amad itong mga katawtanuran. Demikian mga pelawan haram Islam yang disebut dia ini dalam tatapat muksin bawa'i mohon para mohon badaniya kaya may tariha ini dalam tayo kalimat mudah-mudahan an la yafsha sirraha wa an la yadhkura aiban fiha wal amin alaiha wal mutalib bi ra'ayatiha wa zawru anha di qawlihi sallallahu alaihi wasallam inna min syarri nasi 'inda Allah manzilatan yawmal qiyamah الرجل يهدي إلى امرأته وتفدي إليه ثم ينشر سرها أما يدن بيت النبي صلى الله عليه وسلم mudah-mudahan ini nasabot din nila artinya suway inbana in ayaw niya ipagpamahalaya in mga pagkaradaan di man natulungan halaman nila di sinasawa niya di ato man jadi panuisoy rahasia handarasin sila ang hindi mapatuti panuisoy in pagkala yan buhatin niya
haram yan to, ang tiyak uso. Sampai pababae ka to, ano ba? Kanikyan, ang tati na inukuman to, simula usong simula babae, in ayaw sila magpanguisoy, sinrahasya, jumada to, haantarasin sila, magtiyaon. Ang yan to. Kanikyan lang na, in ayaw niya pagsabuton na isab. Simba na, inamon kaaiban. Kaaiban lang, kasi naman asawa niya. Nagsawa na sa inyo katulad, sabi sila muna takapapot ini. Kanikyan na sabi na mong babae, may sabi pag-muisuin niya, hindi kaaiban, sinakabanan niya. Sabab na agad, sinsabatin katuan kain na, at inain ba magtiyaon na, sila muna magbaran. Bang mo imbanan mo, at tawagan asawa mo, at inapian mo isuin kaaiban niya, na tungtuma, biyan mo rasan, piyan mo isuin kaaiban mo. Sabab na ikaw rin mag-isara sintao. Sabab na, pagdiginig yan sintao na sa umo, tamit yan, hindi ko mararan. Ano yan mga panahon na kang Islam, at hindi ayaw yan tuwi ang lalanta. Hinangunin para talang gaya to. Hanggang narihay niya na may na lang na ayaw magbukis yung rahasya. Sampay lang tayo panguisuy pa mga lang kaiba na munding hawa bahay. Yung pagkara dyan na ito kanina, may rahasya, di man dyan ipamahalaya. Himukan. Nagigyan mga panahon Islam, ang ito nasabot. At tinagang ang kaiban, lang tayo mga shortcoming sa basa ang nagis, yung tahinang si mga lauta, tiyak-tiyak mga tao, lauta hawa magtiyaon na rin dyan. Tibot ka mga dyan na kaina. Kapag kalayan, hindi yan naman dyan. Sa baita na inusog, mga pangamis na muna natin ngayon siya na lang taga mga siya ba hindi naman lang kaya wajiban na tawagan. Kaya pag-amanatan, amin mag-protect. Hagkasawahan nila. At yung hindi gumain baho-bawa. Bangaon kasaan na itang sinasawa nila. Ano yan? So, suway niya lang tauluhan. Suway niya ng paniharaon sa taong piksaon, jarahan marayaw. Manggaw na pa, tahunan niya inamununod. Intaayban sa asawa niya. Pati niya, di niya ito ang hipaw. Hipatampa ni Pazahir po ang ipagkahinan siya. So, amo yan itong kaya mabisan. Ang hangat ng sinawag na kayo, min asawa kung sa ganito, ayaw. Sa wag na kung nasa yan, way kung perfect mano siya anong sindun niya ini. Bukod lang mo ingkatan sin asawa, sin kawanan ng tagat, mga ibang pakasaan, yung kailang kasaan. Ang pagkain na sa walta siya, mga nang tagat, mga ordinary mano siya. Minsan pa lang kami mga ibutan na nakapaham na maras mag-aaraman. Patag ka na insyaitan ini ka ito, ang pagkain, yung dapo na nasat. Kung magpakahilang ka sinasaan, nangkang na, kung mag-expect inasa mo, perfect. Damit yan sa gini ko, babae, siya mag-expect iba na mo, perfect all the time. All the kasaan na, in kasaan magkahilang sintiap-tiap ang katawin kato, tupot ba dyan ang kato halaw simbahay. At inapagbingin ni mga halaw kasaan, nawin na, ang minasawa mo na, na inipagkala ini, di ni kawalan silang magpuntahan. Damit yan, sabi mo, ay ganda sa mahal ito. Bukod ang mag-umay nila, ang taga ng abdya na hinamon pasuatay, sampay lang tayo, paano yung siya pagpagdaig ba? Ingat po hiyaran mga panahon na kamay sabi kabayan silang Subhanahu wa ta'ala. Yan ibay kasi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis niya. Inna min asyarin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilay thumma yanshuru sirraha. Law sinabi sa sallam sa munatuan dahil mga sami ni naman siya bubukan ang hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw qiyamah amun usog law bagya ng hati niya sinuog mo pa asawa niya at tawagan sa babae sinuog mo pa man niya bas masyarato ito man dari pa po siya ito summa yan surusurahan pagwas ang panyayuno piano isuy piano mahalaya piano bukam ina mo rahasya hantarasin sila haram di at bukawayaan sin agama Islam mga panangami sa baita na nilang sa mi na nano siya bubutan ang hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala hadlaw kiamat ang mga manusia biyayat ko mga magtiyawan natin niya maglawta magbuwa sin kaaiban iban sinamundlaw tarahasya ang hindi mapatuthingwa yan to haantara nila at tawakan hibayta mga babae mag-arayin din kanila yung pagkala lang tamuin yaon tupot hawa sila dyan magkainan ang mayan ito mga panahon hakama Islam in sumay at waliman kami inikatan hiyaram sinawak ng subhanahu wa ta'ala murah-murahan ang yan tulang tabi mga inang na kahinuputan gatungan sinamundlaw ta kapato sinamuin lang ta babae
Maun pa amon banan niya isabay ito na yung sinamon banan mo ito kaasawahan yung pagkalab niya ito amon yan tulong tayo katapangan insyaAllah subhanahu wa ta'ala dahil sa mga rita sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawahidan ko masali ini manusia yung mga hantang diyan ito katuwad din na mga nalipad ng mga doon Amo sa tulong takakanapan ko yung mga kwantiyo ito dahil may tayo ito sa ngini sabab aon dahil mga hadis si Rasul sallallahu alaihi wasallam may takatutan niyo piyang hiningod ini doon magtiyaon niya tusog na kaatawa babae na kayo nagpa nanuisuy sinamin hinang nila piyang hiningod lang niya amin kuan amin iro amin lang ta magsuoking iro iban iro biyan amin lang niya sinuo kay hambo inusog pa asawa niya pag-uus siya to pag ini bulat may naat nanuisuy sila ang unang hinang nila biya lang niya siniro amin yung kikita sila upatan so may wala makahati sa hinang nila pag-uus may nanuisuy pa sila ang unang hinang nila at tinatanisyo nila man ba wala mapatak-patak na sumpa ang tao ilang mo kaya sinhinang siniro binakayo ang sila sintaw katantan amon to na amon tin sa ngini na yun sa lingkat-lingkat naman pinhindo sin Rasulullah man satara musliman satara Allahu lahu fid dunya wal akhirah isisi into mahun sing kaaywan sing tay manghud niya muslim tahun na nisab sin Allah ta'ala kanya in kaaywan niya di dunya sampai sing kaaywan niya hadlaw akhirah masya Allah nah, dito mo, doon tayo nantay namin kaaywan sila yung mga bang takakitaan na yung siya tuwi mga nakaharap na pabuko na mo yung hinang niya mahinang na wala parabos mga siya at tawain niya to kaaywan malapay ko sing kaaywan na so yung matutahunan magtuwi-tuwi bilang magpaag na ka mga parkala si mga ito katanta insyaAllah ta'ala yung kita inilapas namin galing siya nimulong tamin ni Karwa amo na yung hukuk al-zawj al-zawja aming kapatot simbana dahil doon asawa niya binan na kaysa niya ta doon ini yung kapatot sin usog subay hito na yung babae at iniamanat sinallahu ta'ala doon na babae tungod paparkala simbana niya amo na lang niya kaysa niya ta'atuhu fi ghairi ma'siyatillahi ta'ala aming subay siya magtaat harang na yan inyaon katantan bukon ini pagmasyat pa Allah subhanahu wa ta'ala bang pagmasyat ngayon la ta'ata li makhluqin fi masyatil khaliq bang sa upama isabing ba na mangluko si papahinang biyana asawa ini sin in hinang yaon masyat pa Allah ta'ala manjari na asawa rin magtaat so wayroon manjari magtaat maun pa amin hinang ini piyang daakan sinipon sin Allah ta'ala labi-labi namang nasyat bang sa upama inyaon ka na harap papagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala amad to impiang daakan ang babae ipapatunay pain apa'nakum fala tabghul alayhin na sabila bisi namin ayat na sa mutakain na ito bang sa upama in babae nagtawad galay na aming kanaungan niya dahil hapang hindo simbanan niya inyaon katantan puas parkala na naman nalitang ko ng babae habing hato naman kimugdan na ihinang niya bihan niya makad na bihan na alamin naman isa buhay ron na kimugdan ini hinang at away ramasyat di man tumihan doon na tungod sin ini hadara sin sila ruwa na ini babae kaya waliwan siya magtaat doon na bananiya ununo na piyandakan kanya at susukatan sin usog sin banarain kanya rihan sabay siya magtaat bangon ikaunahan sin bananiya kanya habis simbita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam idha da'ar rajulum ra'atahu ila firashihi falam ta'ti babatat rabbana alaiha la'anat hal malaikatu hatta tusbih law niya doon ay niweta si Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila law niya in bana sumukat hasawa magtupa amin kukulangan nila karwa pagubos sambil nakatulog na sa dyan bana halong dukal siya wala na iging dukal niya wahatin ino sudah wala niya tinasawa wala siya niyan to na diyo wala nin bana sambil nakatulog la'natun siya si mga malaikat sampai sa pabulat na impanglanat si mga malaikat naamo yan lang tahati niya tumasya at dakula na inang simbabay ini siukat sin ini bananiya pag-ubusin siya wala nagtatawanan niya ating niya insusukatan niya wala niya kaya tukbalha bananiya damikian Biyenta si Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sinamuin pagtaat pawana. Piyan
ini bita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam doon na ini, law kuntu amuran ahadan an yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Banghadya ko lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin naraa hanggang din mararakan sin Allah subhanahu wa ta'ala at pasuduro ning babae pausog daakon ko in babae pasuduron pa ba na niya. Sa hati ninyo, ito ay rin nagdakbat mauni namin bihato sa sumagawa amin bugat sinamuin maset na hinansin babae tungod pa amin usog bang sumukat kaniya di siya yadto madto tawari siya magtao. Ang magtindeng ang mga kapatid simba na doon na asawa. Ngayon ito sumaya ito hati ron na rayo simba ba ba't maling tanong sabab dukaing hati niya in sabab yaw long ta may ini halong sara dahil sa din sabab niya nasi hati niya ba itaan niya timbanan niya uno-uno na pagkala biyan inakuri manjariwe ini biya ito uno-uno na imbiya mga ini mawani lang ta doon haon namin hati niya rin ay katunay imbiya daakan simbanan niya ito at ako susukatan simbanan niya hati niya supaya ito tumarang supaya imbanan niya makatug maraya kung halaw biya mga inidiro kanan kani sababing pagdukal nito bukmasya ito simba ba ay paamoyin hindi ba na niya amad mga katawtay manghulan. So lamig yan mga panahon nga kami Islam o panakaping-kaping katuan na kung tabi alam ito maniyo-tiyo kawajiban ng tasinuhin hindi naman ito nakita pa ng karawatuan kawajiban din sa amon mana tungkol mo pa mo na sa wanya halina mo na sabot dihay ni ilaw tayo karawa wasin na sa katuan na yung panahon ilaw na siya na to arabid zawza wal muhafada ala syarfiha natin narihay ni maksud dihay ilaw kami ang mga amuin babae na suway niya lang kami ang mga protekta ni ng kamarwan at tawakan lang ta amuin ano ba ni martab ba sila mong banan niya sa dapat ni haraon niya lang din amun lang taon niya amuin honor ba niya at niya mga kamarwan siya po talaga walang kamarwan niya kawajiban mo ba suway niya ito pala haraon in kamarwan sinamuin kahurmatan sinamuin kahurmatan ibang kamarwan sinamun banan niya at niya amuyan ito hindi ka mga kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala daw yan ito atin niya paliharaon ng mga pangalta iban sing kaanakan iban siguro magkatan mo karadya amuin lang tama patot paliharaon niya amun ka nandun ka na sinunod na sa sibanan niya amun yan ito mga panahon Islam dahil mga raakan ito sin Allah subhanahu wa ta'ala at kababayahan suway na ito dito hamparuhon sa lang tajarahan marayaw inamuin na patot lang atin najarahan niya paliharan sinamun lang taamanat kanya sinamuin banan niya dahil naman ng kamaruhan simbanan niya iban sing kahurmatan simbanan niya iban na si mga pangalta iban si mga anak iban sing katahan na lang tanahilang amuin lang ta mapakot parkala inamun lang ta siya inamun mapakot magupik sa doon halaman simbayan katuan amuyan to indakan sin Allah subhanahu wa ta'ala o nang kaibagan na kawabayan subhanallah amun pagtay po naman simbanan na ipanoy sila katuan mga kaiban panoy sila sampay niya kami o inamun lang taon kami uling kamarwan simbana ini ko dengan mga sifat si babae ko nung tanong tabi mga sifat si babae marayaw ang pangatun sinarang Islam ini ito kataan yaniban simbang lang tanang duwalan lang tanag-iiman pa Allah subhanahu wa ta'ala yung habang sa kamayan narasabot diha ini pa Allah subhanahu wa ta'ala fasalihat kanita hafidatun lil ghaibi bima hafizahullah iyon baik kasi Allah subhanahu wa ta'ala harapon daw na yung mga babae salihat ang may nagtatag-ipon lang tamahuwag pagkatumba sila Allah subhanahu wa ta'ala kaya palihara nila lauta inamuin lauta napatut palihara unhaamon dirlay atin na pagkala amon sa mula doon mga unila katuan taiban nila dan maksud di mga hapi niya Allah haamon ulo na pagkala amon naraat sila Allah ta'ala papalihara tungkol pa amon pagkala yan ito lauta pa mga mana nila yan tukataan dakan sila Allah subhanahu wa ta'ala amon disipat law na si mga bariman magtantatuhan na mula namin na nilalang na marapos saliha ama ito dami't kaya mabay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mar'atu ra'iyatun ala bayti zawjiha wa waladi iyon law na hati na kawawahihan hati na kaasawahan dami't kaya siya na magjaja ka ba ini doon na amoy lang tabay-bay sinamon ba na niya iba na sinamon kaanakan lang sinamon ba na niya naman doon kanila anak nila at niya naraakila siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sila magpupiksa hainikatan sila inamon mapatut magjaga magpupiksa sinamon ba ikaw na nang kamanahan lang na
magbuwa lang ta nung lagawianan na tapos kami ng babae na sila yung magdamon lang ta magdara magdara sinamuin lang ta mga kapatutamuin sila ang muntik bangka nila simbahan nila muna din haman lang ta pamayay iba na siya mong kaanak-antay doon ng ta kanila damit yan okay kasi nabi sa salama mukhalis niya lang niya pahakukum alayhin na an la yutian na fusakum man takrahunna wala yadanna fi buyutikum liman takrahunna ang yan pinita sa Nabi sallallahu alaihi wasallam inhat niyo unta nila kapatid singkam mo kausukan mo itong pagkasawahan niyo at inayin ayaw atin niya dingilan atau ayaw mga ayaw dingilan kapatid inisisiyo na sunod mo pa amon lang ta kukulangan niyo kukulangan ang sa ato atin natin mga yan natin inisisiyo na hadyan ang pasurong mo di at tumanjari at kapatid siyang kausukan mohon pa kawayan ayaw siya magpasurong at tawakan mawon pa amon kumulang pagkukulangan sin sila sinamon buwas na magtiyaw gano'n yan to damit yan ayaw siya amon kawan ng ganyan to kawan sin ka ba naman pagkala ganyan to damit yan ayaw siya magbihilang takanuot amoyin sa kasunod buwan pa pamayway sin sila sinamon tao di ka ba yan pasuron sin bana nila so may kaamon ng takaw kawan sin bana nila pagkala ganyan to na damit yan amo yan to inamon natin yan kaatang kato sinaramayas na muna hagawaihan na tungkol siya to atin na ayaw basta-basta magpasuron lagi nawa pa mo kukulangan nila sinamon lang kahukawan sin kawanahan nila damit yan magpasuron pa nila sin kakahukawan sin bana nila inshallah subhanahu wa ta'ala amay magkulang maglabiring mga lamuta kasabot diha ini kawajiban sinamuin pa namon pa kasaman nila damit yan lang tayo namin kahinapusan ini siya butdihin ini لزوم بيت زوجها فلا تخرج منه إلا بإذنه ورضاه artinya supaya tumutog din babae dun ha bay ini paghulaan sin sila magtiaundihan log tabay sin ni bananiya ang hindi siya manjani gumawa bang mayroon agency bananiya iban mayroon rida sinamin bananiya namin gumawa siya artinya supaya niya mapangayuin namin agent iban rida sin bananiya ang ba siya manjani gumawa may doon na inibeta kato misang pengkaaw ng long taharap pumumaas niya madto siya bangdi magtukot imbana niya di siya manjani long ta manaw madto kababi mga ini mahaba na bang tris sarahon ng mga yadto ng dimato yadto sa ta damit kiyan lang niya among biya mga magpamuli mata in bawae ha amoy in bananiya hindi ka pagkukong pangirog dyan biyan to hati niya po kung marayaw sipat yung bihaon iwan damit yan magpataas swara habanawihan dili sabi ito damit yan in aun doon haun din mga hiwal sinlima niya amin manunjuk kita bukon marayaw di magsinyal dihan sa bukon siya mapatot hinangon simbaway niya ipakita ni habanan niya amod to damit yan sinila niya maghimumungan sin mga himumungan bukon marayaw aun lang fahash wal bada magduya naman himumungan lang ta aw niyan lang ta sabab besa kato aw waktu hindi na malabis pa rin sinamin ini utang mahal bihan amon tin mangi bihan di man jari ito pa kayon sin babae tungod pa amin mamisarahan harap pabanan niya damit yan amin di siya manjari maghinang amin muamala lang ta maun pa mga kampong sinamin usog pa amin di muamala mangi at niya amin biya mga sipat mangibihan sumakawa inyaon katan subay siya magmarayaw sabi mo na ini lasya sinuno simbanan niya lasya niya ina sini niya banan niya wihan inaama niya bihan to na isang damikyan ni musog manto pa babae bihan ngayon dito pegbidaan maas nila to karwarwa at tawatay mangod nila to karwarwa diyan tumanjari lang ta makuat suro na hindi rin ang mga biyayta amin man imbabay subay tumutuga habay sinusog parman silang Allah ta'ala wakar na fi buyutikun wala tabarraj na tabarrujal jahiliyatil ula ini subay imbabay tumutug doon sa mga kabaybayan nila at niya pag yung kabaybayan nila yan bayroon namin hapagkulawla nila yung simbahan nila imang di sinabihan magdini simingod
biasin hinang si mga babae jahil timpo na kaunayag to gumawa din halam simbaybihan amin tuuron nila bukisan ini ni pamaranan nila iban tuuron nila rihan mamakay si mga pakayan amuin ini linion silang singkatan maruya bihan Napansin ba ito? Ano taong mga babae, sin tempo na kaunan, nabiutangan yung buhok nila, kung induhon sinsikin nila, biutangan, kailangan magkatiog-katiog ito katan. So, ang panglima to, Yung may tandak niya, paano pansin? amo na sa ito yan to. Naamon ito hindi man jari, hindi pa siguro yung mga kababaihan tariya. Pag damit yan din ang humunuan na sabutad to, wala pakda na bil qawli fayat ma'alladhi fi qalbihi marad. Aun waktu rin hamang himumuan si babae, amin hindi manjari niya pagwaon subay hadaro na banan niya, na aun waktu bangaon makarungog din ng mga kausukan biha namin lang taon doon mangiin namin akibat si mga kausukan namin ang biapit marakula bihad to inyad to hika larak sing kamaruan simbanan niya bihad iwan sinamuin kahormatan simbanan niya malarakid to simbanan bihad to damit yan. Niyata si Allah Ta'ala, la yuhibbul jahra bisu'i minal qawl. Di man nga kita magpalahil si mga himumungan amin mangi. Labi-labi na harap pa ba na? Ayaw, lang ta harap pa ba na? Misan yung patawro ko, hindi na kita manjari mo misalat. Amin himumungan mangi. Na hatin niya bang doon, daw man si pagwala, sinusugiban si babae, bang yati sa kapasaran, di maginininusog, na marasad to sa milpagwa. So, muriaksa na yung babae bihan namin, di na siya pag-ini-unhon. Di na siya pa buntulon bihan. Na yung nasalasalin siya rin, pagpagaling ha, gusok bingkok bihan na, pang muri buntulon daw niya. Naasal na siya rin po. Nalong isang buntulon lang tuy-tuy siya namin buntol, kabayan mo sa roon doon, nabawali isa. Bihan natin, yan subay mareoray sa bimbiyang mga ini pag himumungan sinusod, duran sinimumuhan sin babae, bang himumungan mareyaw sinusulo, mareyaw maunin biya mga pagsulang na wala. Maunin, diyan tumaon. Na, damikyan, doon na haon, ini, bita sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullil mu'minati yagdudna min absarihin, wala yahfadna furujahunna, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Baita ini mga ini kababaihan mu'minat, bariman. Amuin pupuon nila in pangatod nila at inin liambon ni babae. Di man jari mangibog-ibog yung mga kababaihan ini buat malingkan doon na jabanan nila. Makakuha na ito yung sila man jari mangibog-ibog. Damikian bihan ini wayah pad na purujahon na ayaran nila inamin ini aurat nila yan. Amin kaaiwan nila doon haon bukan si jamin aurat sa kaya katansin kaaiwan nila sabay nila ayaran doon na yaon iwan di nila palahirun inamuin longta ari-ari nila pagpalingkat nila doon haon bihan illa magaharamin ha buat malingka namuin ini timatarang bihan inyad to katantan bukun siya haram siya dyan tumarang yan simbay mo wala yaon longta pirlangan pero pagyanon doon na ini Gina bihan amin ari-ari sin babae inggal lang mga pila kilo na yung bugat bihan inggal tong liog inaritis sin katantan bihan na amod to hindi kakunahan inggal to katan harapan dyan pa ba na bangkaw mag-ari-ari harap pa ba na mo bihan amod to impyang daakan sin sara nahangkan na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam bang inusog maglawag aming dahon niya maglumnang panuna kabuhin niya biya si mga sipat sin babae niya aming biyeta sin Rasul khairun nisa allati idha nadarta ilayha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghibta anha hafidatka fi nafsika wa malik sarayaw-rayaw babae pilihan babae amuin bang kaulong niya umatod kaniya ini kuyahan kau kaniya hamin na turong hadyo niya kabab kakitaan min ay mo kasarayaw-rayaw misan pa inusog bumatong pabahay magtubihan laul-laulan pagkita niya asawa niya maingin laul sa roon basta uyog mo siya magtuwing pangatod niya umos lang niya yung babae yaon bang nirakon bihan uno nagdakan magtuwing hingal bihan aw sana ang pagkakitaan ta ang kanaon din ng mga salingkat-lingkat pangadatan si mga jipon pagdatong simba na bihan nagto'y kawasan kawauning taon pa kung anong bihan di silang jimpaw sa roon magtuhan yan din mga pangadatan sa rayo-rayo
Na, iya ito pangandatan sa Islam. Islam. Sa sila, nakatakbig ka. Naam masyado. Naam yan. Wa ila ghibta anha hafidatka fi nafsiha wa malik. Bangsa upang wala karoon huway, iaayaran niya, ingin hawabaran niya, iiran siya ng mga alta, law niya, simba na bihan. Amin yun, lumos niya marayaw. Amad to. Na namikyan siya doon ni Sabil siya, buti sabi mga kababayan namin, law ta, na kaya hinduan siyang pag-aakama, amoy inibog si mga ibadat lang ta bukon halong si pamaybay nila habog din mga kahormatan kanila biyata si Rasul sallallahu alaihi wasallam law niya la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa idha sta'jana imra'atu ahadikum ilal masjid fala tamna'ha dini dari mga kalabihan sa kababaihan na hindi man dyan siya agpangan misal pa siya gumawa dengan bahay niya at kala imaksud niya mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala apabila lang ay ulong niya pagsagdai atawa ini yung mga kababaihan niyo harap pa masjid sintuhan niyo at ini ang masjid sin Allah subhanahu wa ta'ala bang siya mangayo mamaid ka niyo namin mga kaasawahan niyo harap niya pa masjid ay niyo paglama ay niyo paglama damikian si Karwa lang niya beta si Rasul sallallahu alaihi wasallam idanu din nisa'i bil layli ilal masajid dingin niyo izin kapatot yung mga kababaihan niyo gumawa sindong harap pa masjid bihan namo yan din mga kalabihan sin ini kababaihan lang taridihilan din Allah subhanahu wa ta'ala ita si Rasul sallallahu alaihi wasallam na yung mga yaon lang tana daon na magkakadakadiwan simbanara supaya kaya uunuhan kaya jajakahan niya bihan Mga kumagata, anong tanawin mga sarap din sa baha, babae mo. Tinamunan mo na, amon bukon siya lang tanawin. di man dyan mga hamot Ay, bukon na ngamot hamot. iwan si mga kaibukan bihan naon siya ini sa bitan tabon-tabonan niya Hindi siya mga fit na kausap. manjarin niya miyabot na yung waktu tabi mga nakalabit tiwati ko insyaallah kalau habanikid to kakanapan na dyan pangadyan na to ayaw na to kalupahan ini programa sing kita niyo paay na tazabun harap ni nato napakain harap niyo napakain na sa kanyang kanti So alhamdulillah mga kami Islam ang mga tulong tayo ng mga hinugtukan sinamon ng tamudusin kami tumod pa amin ng takapatut sintiap-tiap lang tahang katao hasin mo magtiyaon na umus na mga kaya na inshallah subhanahu wa ta'ala kata ipagka na yan to haamon ng dalin kaya may taka to muna sintuan dalam bulan dalam Quran Maha Mulia iban na sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan naman na amun lang ta kawali man sin tiap-tiap lang ta doon na kaman na asawa atau kan asawa mo tamana so dito na inshallah subhanahu wa ta'ala patutulong sin kami inamun ng patungadyan to hayad to ng talusungon, insyaAllah na isunong paunahan ng mga amo ng tasunong pangadyan padaharan na isang sila muna ng pangadatan ini papagkay kamano siya insyaallah so dari niya mga pangalang hamista na pinasinari in kami insyaAllah subhanahu wa ta'ala bang ng tabi mga halam na pusog iban kaya iban ng talong pangumuran masin-masin mo sinullah subhanahu wa ta'ala na magapagbak kita na magbalik din sa naman na waktu sinamon kami habiyaw nini ang mga inang magtukbal at wakan din ng pangadya na katulong kataan insyaAllah subhanahu wa ta'ala dito na hadya mamahit kami halapan kasi sa wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala